Als adr si mer der Meenung, datt een a Saache medezinesche Cannabis den Dingscht vam Bierger verbessere soll an dëse mat enger Ordonnance an all Apdikt och soll ze kafe kréien, eben nit just an deene paar Spidolsapdikten am Land. Mer froen dat, fir de medezinesche Cannabis, déi déi verschriwwe kréie vun hirem Dokter, déi hunn dacks ganz vill Péng oder schwéier Krankheeten. Dat heescht, mam abléckleche System mussen si zum Beispill aus ländleche Regiounen an d'Spidolsapdikt faren, wou se och nach mussen dacks laang waarden. An et ass awer u sech e wichtegt Medikament fir déi Leit. Mir froen, ob et méiglech wier, dat ze änneren an de Betraffene Cannabis, dee verschriwwe gëtt, och soll a senger Apdikt, lokal gesinn, ze kafe kréien. Merci. Merci, Här Engelen. Ech kann awer esou vill virgräifen, dass am Moment nach net, nach net wierklech eng Demande do ass, dat méi opzemaachen. Dat ass mat ganz grousse Sécherheetsvirkéierunge verbonnen, déi kënne garantéiert sinn am Spidol. Wann een dat à grande échelle mécht an den normalen Apdikten, ass dat ganz vill Opwand. An och d'Berodung, déi ugebuede gëtt, ass, wéi et schéint, ganz extensiv nach, wéi déi Virbereedung muss sinn, fir de Cannabis médicinal ze benotzen. An dat stelle mer eis am Moment, oder enfin si stellen sech dat am Moment och nach schwiereg vir, fir dat wierklech auszebreeden op déi normal Apdikten. Dat wäert sécherlech an enger Phas dono d'Normalitéit ginn, also emol esou, wéi ech mer et virstellen. Mee am Moment si mer op der Piste, a Pilotprojet nach ze bleiwen, mat engem Bësselche méi engem sécuriséierte Kader. Voilà. Merci.